Квез аквазвайвалди, къецин юкъуз куь Сардархуьруьн юкьван школадиз атанва. Ина чаз еке ремонтар кьиле физва Сардархуьруьн школади. Чи школа проектдик 100 школадик акатнава. Ина ремонтар кьиле физва. Алай вахтунда квез аквазвайвалди, инал ингье уже башламишнава ремонтар. Ахпа инал материалар хканва. Гьукуматдин патай чаз ахъайнавазва 2 миллион пул Дагъустандин проектдиз. Ахпа чаз инвесторди ганва Алимов Саиб Акимовича, вичин патай спонсорди 500 тыщ иниз ганва ремонтдиз чи школадиз. Ва гьакӀни райондин бюджетдай ганва 200 агъзур манат пул. ГьакӀ хьайила чна квез аквазвайвалди и еке ремонтар кьиле физва исятда школади. Но инал атана килигай вахтунда аялриз санузелар тёплый, ина экъечӀ туна, школадай экъечӀ туна, къене пата жезва вири, чаз инал баян жезва школадиз. Ну, еке стройка кьиле физва. Ну, инал атайла хабар кьурвалди чи стройкадин прорабдивай, 1 сентябрдиз и кӀвалахар куьтягьна, чпи кьиле тухвана, гьазурвал акуна, школадиз аялар хкведалди куьтягь тавунзава. ГьакӀ хьайила алай вахтунда квез аквазвайвалди школади ингье ихьтин ремонтдин еке кӀвалахар физва. Ибур за чиз 1 сентябрдалди чна виридан куьмекдалди чи райондин чна и кӀвалахар акьалтӀарда. Квез аквазвайвал, къе райондин кьил Нариман Шамсудиновични атана и проектриз килигназва ва гьакӀни Штибег Гаджимагомедовични атанва инал. Абур килигна и проект гзаф ихьтин хъсанди лагьана, абуруз бегенмиш хьанва. Ну, заз лугьуз кӀанзава, ну, конечно, гьабур хьаначиртӀа, школа акатдачир, еке чухсагъул чпиз. Чи школа и программадик акатна, къецин юкъуз аялриз лап ихьтин хъсан, уютный туалетар жеда школади, санузелар жеда. И фойе хьанва ингье инал закрытый. ГьакӀ хьайила заз гьабуруз райондин кьилиз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи муаллимрин патай ва гьакӀни зи патай. Сагърай чеб, генани агалкьунар хьуй чи райондихъ, амай школайризни ихьтин куьмекар жедайвал. Сагърай, чан сагъ хьуй. Жезвайди я иман. За эцигзава, за иман амида. Дополнительно. КӀвалахар ина ибур чна чаз гьеле аквазвайбур я. А эцигдайла аквазвайбур ацӀанвай. Гьабурни кутур, благоустройство кутур. Благоустройство. АтӀа гила килигна. Капитальный ремонт кутур, замена окон. Замена окон авун куьтягь витражар я. Благоустройство вучиз лагьайвиледи, атӀа пата ам туна хьайитӀа, ам кьвал. А пата хъсандиз хьана кӀанзавайди ограждение, вот, аниз доступ жентидайвал. Вучиз лагьайтӀа ана чка михьиз практически чкӀизвайди. Ам трубаяр кутунани куьне? Ва, ва, гьеле кутунач. Гьина агъуз кутунвай тушни? Гила килига. Вот гьабур вири, вучиз лагьайтӀа ибур ма, ана агъузна трубаяр, абур кутун туртӀа, гьи инлай гатӀун уже цал 4 метрдин инихъ хтанвайди, ма анихъ фена уже авачка. Гьабур вири кутур гьа гьанухъ. Благоустройство лагьана полностью гьана агъуз агъа кьиле къведа, вуни алай гатӀун, вуни кьиле къведа къведа. Фидайвал трубаяр аваз яд. И школадин зелёнка залгице, схеманце. Мад вуч ава квез, мад Ахпа ибурун икӀ ава, ман Нариманович, килигна. Гьа икӀ, конечно, им гила гьадахъ галаз писать авун паталди, его надо на дуьз къведалда, я ма дуьз къведалда. Амма чи цал икӀ къвезва, им чтобы, идахъ галаз ина цал къвезва. А им план не позволяет. Витражар я кутунач? Витражар. ГьикӀ витражар? Витражар? ДакӀарла? И кӀвалахрилай, цементди, бетонди? Там колонна физва, колонна фена физва, 40 сантиметров, колонна фена дакӀар, колонна фена дакӀар гьакӀ жезва. А так ам гьакӀ жезва, Жезва, но витражар хьайила михьи чна фи, исятда гьакӀ кутунвай тир. Дорого обходился. Ну сколько, на 200-300 тысяч рублей? Ну, хе, дакӀарар кьван я, гьяркьуьз кьван я, ма чӀехиз кьван я, ма. Лучше сделайте большие окна. И иер кӀвада ма. ЧӀехи, и эхник загьал. ГъвечӀи дакӀарар ийидалди. И витражарни гьисаб кван куьне. Эгер 5 манатди полностью и система витражар я. Гьикьван иер кӀвада. А пластикдин витражар жедачни? Пластикдин жидкий, ну, жидкий я. Ну, алюминий гьисаб кван гьикьван физватӀа. Алюминий гьисаб багьа акъвазва, багьа хьана металл. А что, пластик багьа хьанач? Пластик, ну, где-то в пределах 8 тысяч обходится. Ну, тем не менее, килиг ма. Ина хьуй 20 квадрат, хьуй 200 агъзур фирайда. Из-за этого, что садра ийизвай шей мягькемдиз ийида ма. Муаллимриз, рушариз, гадайриз, виридаз ина предусматриваться тёплые санузел. И чиле жезва ибурун тёплый пол. Чиле жезва. КӀвале хьиз жезва. КӀвале хьиз жезва. Ну, даже кӀвалера авай туш. КӀвалера авай туш ихьтин. Яд инал алазва. Ахпа анал потом чи яма алазва, вири, атӀа патахъ фур ава. Гьам са пад ихьтин гьяркьуьз авуна? Гьам абур килиг хъийида, гьа кӀвалахдиз килиг хъийида, гьа кӀвалах адаз Расима килиг хъийида, ам гьинал ийидатӀа, вуч ийидатӀа, ана акъуднавай кьван ам я. Ну, с учётом всех технических этих, абур ещё посмотрим. И машин фидайвал авани ахпа? АтӀана гьа, атӀана тапна ава. Ахпа ина ибур вири, ибур цин абур я ма? Цин абур, хилер абур вири кутунвайди. Соединение авайди. А и трубаяр ибур гьисаб? Ибур канализационная система. Ина я валлагь. Абур унитазар. Ина на вена. А, унитазар. Перегородка жезвайди. Им мужской часть, им женский часть. И шумуд жезва гьарда? По три места. По три места. По три. Ахпа атӀанрални раковина. Има ам я, и гъилер чӀугвазва. АтӀана рушариз гъилер чӀугвазва. Ибур санузел викӀинар жезва. Ина коридор. По три, да, получается? Шесть штук. А ина вуч жезва? Ина икӀ жезва, нормально. Ина вуч жезва, и патахъ, хквезва, и патахъ, и патахъ. И чкани катавнал гила аялриз са акъваздай чка авачир. Ибур ахчуда. А и пандус, ина вуч са пандус? Аникӏ вина. Има муаллимар и са пад има школадин. Как раз гьана агъадал икӏ михьиз, ички кӏевирдайди, ина жеда. А, ибур ахчузва макни? Ина жедайди хва тӏинуз. Им ибурун жезва ихьтин, ина фойе хьиз, зал хьиз жеда, мероприятияр тухудай чка жеда ибур, сад лагьайди. Ихьтин гъалнавай, ну, и патахъай. Ина атайбурни, ина атайбурни физва, ина жеда физва туалетдиз. Ада несилдиз вуни анал школа хьана кӀанзава. Так ме чилни резервировать лагьайди чна адаз и главадиз, куьне ихтилат авурди, Нариман Шадуевич. А так пока что авайди хвена кӀанда.